Aru saile bi de sati khan, Zunheboto hospital sob manu bi jani thakibo, hoile bi kunba toh najani kena bi thakibo, etu karne ekbar dekhai di ase de, etu Zunheboto hospital laga surrounding. Poila toh eman kiba ki ki hoi thakishe aro complain bishi thakishe, hoile bi ajikali toh bishi bhal hoi jaishe de. Zunheboto hospital toh like ki kobo, exactly Guwahati nishina toh nohoi, Delhi nishina toh nohoi, hoile bi 100%, 80% toh Zunheboto bi change hoishe de. Saile bi Zunheboto neat and clean. Everything is right. Bishi khushi pa ase. Enika ase de. So, saile bi de. Etu hoile dressing room. Etu ase, "Help us to keep your hospital clean." Enika ase de. Aru etu emergency. Poila Zunheboto hospital bishi alak hoi jaise. Minister, MLA aro sob rasta te DC aro ki ki Zunheboto district te ki ki shak khan ase, officers khan kiman ase, etu khan sob milai kena enika maintenance aro eman bhal para kuri dia para bishi khushi pa ase. Aro etu sal nohoi kena aro aha sal te bi eman opor te bhal hobo koi kena bishi biswas ase. Bhal hobo koi kena bishi khushi pa ase de. Thank you.